अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo nome Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 7 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun dóriyóre lizar goi de híinore ARSAr bazai der baade, ze niki Rohingya ókkol kemot asé, itarar uore zulum ottasari ókkol gorédde híinor aikká fommare asé de Rohingya ókkolor hálot hódor baáre hóraf ói zargói de, iíno aró héndilla Búdidong Mongdu mare Mog bagiye Rohingya koumor uore zulum gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Héndilla ziín Mog bagi asé, ítara fottí fara fara héndilla din bodin Rohingya ókkolore dóri dóri lizar goi ar híinore tarár midiya asé de hítara héndilla tarár kraimore luwaibólla buliyóre arekzonor bazai didde yíanore dahá zar. Héndilla tin zon foijjonto Rohingya ziyán niki Mongdur uttore Silhali buli hoiyóre asé, yíanottún 5 tarík Me 2025 or din raitta farammare aiyóre, raitta 10 baze aiyóre, héndilla Mog bagi ziín niki asé, ítara dóriyóre loigiyói goi ar dide becót beca beci mara dóra goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir torfóttun dóriyóre loigiyói goi de híinor nam óilde, zibá niki 1 lombor mare Nur Ahammodor fua Muhammod Ayub, 42 bosór, 2 lombor mare Iliyas, 26 bosór, 3 lombor mare Abdur Rohimor fua Gofur Alom, 47 bosór, ítara tiní zonore ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara dóriyóre loigiyói goi hoódde yíanore zana giyé. Ar farailla ókkole yó hoói no fare de, iín hone dóri loigiyé, kiyólla hoilé farammare Mog bagi ailé héndilla din bodin gañçat táke de hísabe tuáñra zodi kirkiri edda kúlot dóri gilé guli mariyum, en honó zoriya farammare honókka de raitta óile yó farattún honóggua maincé kúliyóre saití dhoora, ar híanolla buliyóre Mog bagir torfóttun ze górot goillé hé górottún nizamor sáte dóriyóre loigiyói goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar femili ziín niki asé, ítarar edda honókka de information faitó no der, tarár loi taalukat goittó no der, ar din bodin fara fara zai zaiyóre Rohingya ókkol dóri lizar goi, ar híinore oinno átiyar dóijje de fathi ókkolor bazai diyóre héndilla tará kraim gorédde iínottún basibólla kucíc ókkol gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá híinot Mog bagir membor ziín niki asé, hítara héndilla dóriyóre lizailé goiyói, iínore ARSAr torfóttun dóriyóre loigiyói goi buli hoói, Arkan Bay midiya asé de iínore dahá zar. Ar ziín niki ARSAr membor ókkol asé, ítara Silhalim mare aiyóre tará tin zonore dóriyóre loigiyói goi, baade héndilla tará 15 zon foijjonto farar bútore goillé, goliyóre tará ziín niki pablik ókkol asé, ítarare dóri loigiyói de héndilla tarár egana gucíye hoiyé buli hoói Mogor midiyar mare lekédde dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara ziín loigiyé héçe tará Rohingya ókkolor ziín niki Mog bagir bútore goillé de asé, ítarare yó loigiyé, ar ítara Rohingya hotá hoór. Baade ziín héndilla Mog bagi dóri loigiyé de hítarar fothú mutabek dahá zar de tarare Rohingyar bútottún ziín tarár héçe Mog bagi goillé de asé, ítara baijjar bañdíyore, gasot bañdí aijjé, héndilla fissá bañdí di, héndilla mara dóra gorér, ar híinor fothú yó niyoli aiccé, kintu héndilla taráttun eri dito mon nái, taráre mari félaibar mon óiye de hísafe ARSAr bazai der, aró ítara hoódde, ítara tiní zonore Mog bagiye tuar, ar héndilla murar bútore ARSAr membor ókkolore tuai tuai cíkar gorér, eén hoiyóre yó héndilla duniyar muúntu híru bonibolla buliyóre kucíc gorédde yíanor yó dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdur uttore ziyán niki Hawar bilor gáñthi asé, Hawar bilor gáñthir dhákor zedún niki zaga zomin ókkol asé, iínor mazé ál goríbolla héndilla sóra ókkol kurér, baade hál ókkol ziín niki asé, iínottú rasta goríbo, faní thaníbolla bóliyóre, héndilla ham ókkol gorér, baade dhoóñr dhoóñr foóir ókkol kurér, héndilla kurédde híinoré, ziín Ruáingga ókkol asé, ítararé guór lizaiyóre héndilla gorábar ar lizadde. Éçe 10 bosóror uore lótiyóre héndilla Ruáinggar gura fuain ókkol lizar, ítararé zeddúr boói nofaré héddúr fuzá ókkol tulí donor zoriya fuain íin boói nofarí héndilla meçir mazé lor hóraileyó héndilla baijja baijja tulíyóre ham ókkol gorábar hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki foóir ókkol kurába de iín Labboza, Bongza, Pempiu, Taiye Ó, baade Manglaji, Cólega, ziín niki fara ókkol asé, iínottún héndilla farar óicu ókkolóre bolazuri saf diyóre héndilla gorábar hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki fuain, hoicca fuain beca diya nái, kiyólla hoilé héndilla marar dhoóre beca diya Ruáingga ókkol Bangladecór mazé dáiye goi. Ar ehón basi asé de gura gara fuain asé de iínoré loiyóre héndilla beggílin hóngorabar hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara gura gara fuain híinoré lekáfora goittó nodér, aró héndilla zulumor hódor baáre tarár gulam banaiyóre gura tákile de tarár hímmot hárai zagói fán héndilla goríyoré kraim ókkol gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki IDP kemor mazé hás goríyoré bicí deri foijjonto 2012 lótiyóre gór sára bari sára ói IDP kemor mazé zindigi gorá foredde héndilla aikkafor mazé kessú Ruáingga ókkol héndilla zindigi gorédde ítararé goto 2 mac foijjonto ói giyé goi de Ruáingga híinoré ziín IDP t asé ítararé honókkada hána finar modot ókkol nofoóñsor zoriya beca bicí Ruáingga ókkol háiti loiti duk fadde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla háiti loito nofaiyóre beca diya Ruáingga ókkol nizor jan dibolla yó kucíc goijjé de héndilla onorár muntu yar age hoóilam héndilla femilir mazé sairjon asé, baf báiye háiyóre mori giyé goi, ítararé honó dhilla basai faijjé de yían ói faró. Ar Arkanor mazé honókkada hána finar modot nozonor zoriya hamó gorí nofarér, ar cis biso beggín mongo ói giyé de hálotor mazé Ruáingga ziín niki bidecór mazé asé, ítara hás gorí Allar waste zeddúr fare é torika loiyóre héndilla héçe modot goríyoré nizor ziín niki Ruáingga bái boinain asé, ítarar jan basaibólla kucíc goríba buli acá gorí. Ar nofaró de óile ziín niki ektiviti gorór, ítara duniyattún yáto dhákor dhukor ziín niki foriso asé, ítarattún modot magiyóre ítarar hañsé modot foóñsaiba buli acá gorí. Ar ziín niki Bangladecór Ruáinggar kem ókkol asé, iínor mazé yó héndilla ARSA re saport goré, baade héndilla hókkor babote abas tulé, héndilla héndilla Ruáingga ókkolóre sai saiyóre mara dóra gorér, ar fúañti fúañti héndilla tarár fuzzí ainde bidecóttun héndilla abas ókkol tulíle hítararé yó mari félaiyóre héndilla félai dedde yíanor yó héndilla hóbor faa giyé. Ar yíantu uggúa héndilla kemottún uggúa Ruáinggaye hás goríyoré zibá niki híbar fuar torfóttun Malaysiattún abas donor zoriya Abu Ammarore dóijje de yíanolla, abas diyé de yíanolla buliyóre íbar baforé héndilla kemor mazé mari félaiyé buli hoiyóre abas diyé de yíanoré onorá fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá uggúa Rohingya murubbi, ibá Modussarar, Bangladecor kemp Modussara hoó de Modussarar. E manúic óiye Amir sáb Ataullaré dóijje de híya kessú Ruáingar kempottú maincé VDP goijjíl manúic ibáre. Toi ibár uggúa fua Malaysia asé. Toi kessú héndilla Malaysiattí Bangladecor sorkarore de asé ARSA-lla maitté de yíanolla buli fua híba, ibár fua wáiye ARSA-lla mate. ARSA-re sapot gore, fosón gore ARSA-re. Toi Malaysiattú kessú maincé de asé héndilla Bangladecor sorkarore net diyére, toi ARSA diyére dóri loi zai, burá manúicoré baijjai mari félai. Murar háñsa loi sórat zobin loiyére nara kúñçar mazé baijjai félai diyé diyére mari féliyére. Ibá Modussorar. Bormar óiye de Kilaidongor. Bormar óilde Kilaidongor. Toi uggúa murubbi manúic. ARSO loi Bangladecor sorkar loiyóre bura manúicoré Bangladecor sorkar di dóri loi zai. ARSO re gosái diyé, ARSO ye de asé baijjai mari félaiyé, mariyóre mura bútore mari félaiyé, aníyóre nara kúrar mazé félai diyé. Toi iín enti Malaysiattí net diyé diriya. Malaysiattú net diyé Bangladecor fulicoré. Toi fulice de asé dóri aníyóre ARSO re gosái diyé, ARSO ye de asé baijjai mari félaiyé. Toi bura manúic ibár video diyan ekkán dekkílam, social mediar mazé viral óil. ARSA re dóijje de yíanolla buli, Amir sábore dóijjil de yá. Mani fetthúrer bó añárattí manúic añárar hókolla tíail. Tóile faró dóile Bangladecor sorkarore aros goijjíl mani eri di félaibolla. Toi manúicoré de asé aziya mari félai diri ARSO ye dóri loi zaiyóre. Fulic diyére dórai loi zai, mari félai diyé ARSO ye. Ar onorar muntu endilla morar foto di no faridde, YouTube or community guideline or kélaf di hísabe diya no zar. Ar endilla berahámoti mara maredde óite gile insán boniyóre duniyar mazé tákon nan kiyólla zoruri, yíano buzedde, yíanore dahá zar. Ar héndilla ziín niki kemor mazé hás gorí mojbur báiyain ziínottú niki biyaram loiyóre héndilla duk tokolif ókkol foór yíanolla, onoráttu dabai ocúd goríbolla thiañ foicá no táke, héndilla maincór uggúa ziín niki biyaram ziín niki asé hás goríyóre kemottún uggúa báiye biyaram hínor dabai ocúd goríbolla héndilla torika ókkol dahái diyé, ar híbattún dabai ocúd goríbar babote, híbattún dabai hín loibar babote héndilla video mara hoiyé de hínore onorá video íba saiba buli acá gorí. Ar video íba mare híbar nombor diyé, ar héndilla biyaram óiye de óite gile onorá híbar loiyóre kontak goríyóre héndilla modot ókkol ar dabai ocúd ókkol gorí fariba buli acá gorí. Zetará kinna fattór loi, tita beran loi, ar tumar loi duk for, onorá video son, de, añí eggúa daktor hañsé aiccí, onorá daktor ki ki hoódde son, kibáfe dabai dile onorá daktor lot faiban, onorá kibáfe biyaramore gom faiban. Sorasori onorá daktor tú son. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi añí de asé biyaram ocúd di tinnán biyaram. Ekkán óilde fattór, ekkán óilde tumor, ekkán óilde tita beran. Fattór onottú ze honó zagat óuk, feçot, tindin, feçot toli, feçar rastat, ze honó zagat óuk, onottú ekdom sinta gorá no foribó. Toi onoráttu ekdom operecon óibo diya no foribó. Operecon diya foribó de óile añára hañsé aiyó. Toi zetará tita beran loi, mani fehana goitte tita beran, zenna asé baire zagói. Ela baire zagói diba zodi operecon gorí haça foribó óile, incállah onottú haça no foribó. Iín beggín tita beran ocúd, iín óilde fattór ocúd diya. Iín óilde tumor ocúd. Toi añí tinnán biyaram ocúd dabai di diya. Toi onorá iín loi zai hába. Tumor zodi onottú operecon gorá foribó de óile, feçor bútore óuk, ze honó zagat óuk, toi ocúd iín loi zai hába, onorá incállah dóba loi zaiba. Onottú ekdom tension gorá no foribó. Ela beci maincé loi zai fara fai de asé, 5 din zodi fattór baire giyói, toi tita beran ekdom bála ói giyói. Toi onorá video share goríba, onoráttu kontak goitté mone hoilé onorá screen mazé zibá nombor asé, bála ói daktor loi kontak goro. Toi añí toi de asé Théngkhali Hattotala bazarot, kemp 13 toriya. Toi onorá eçé screen mazé nombor diya asé, íba loi añára zugazug goillé añára lot faiba. Toi onorá daktor asé short time mazé onorá buzái diyé, beci lamba goillé maincóttu boring ói video saibolla buli. Onorá kibáfe daktor lot faiba buli, añí screen mazé onorá mobile nombor uggúa diyé, onorá nombor íba zodi maro de óile daktor lot faiba, ar zodi share goríba, ar video faile oinno maincóre foóñsai diyé zodi biyaram táke de óile. Incállah onorá biyaramore gom faiba, ar beci beci maincóre gom faida asé. Toi video hámaká share goríba. Aijjar video dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cukuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.